بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki donn nou tawfik dan lemwa de Ramadan pou reyni dan so lakaz, pou koz, pou reflesi lor bann kiksoz inportan pou nou, bann kiksoz esansiel. De kiksoz ki parmi bann pli inportan ki nou ena, se seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kite pou nou. Alor, dan enn khoutba, parmi so bann dernie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "تركت فيكم أمرين." Mo finn kit de kiksoz pou zot. Ena sa hadith la, li raporte dan plizier version, ena bann lezot mo ki servi. Par exanp, li dir "ثقلين", de kiksoz ki bien lour, ki bien inportan. Alor, "تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما." Zame zot pou perdi sime si zot trap sa de kiksoz la for. Ki de kiksoz sa? "كتاب الله وسنة نبيه." Allah so kitab, savedir Al-Quran. Allah so kitab, Al-Quran, e sunnat de so Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allah so kitab e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so sunna. Samem ki nou apel Quran avek sunna, se de kiksoz pli inportan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kite pou nou. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so leritaz, se pa lor, se pa larzan, se lakonesans, e lakonesans, le sommet de lakonesans pou nou, se Al-Quran avek sunnat de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor la ki nou trouve sa de kiksoz la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, osi lontan ki zot pou trap sa for, alor zame, zame zot pou perdi, zame zot pou perdi sime. Ki ete Quran avek sunna. Alor Quran, ki ete sa? Kouma nou deza kone, Quran, nou trouv enn liv ki'nn inprime ladan. Alor sa se enn kopi Quran ki nou apel enn mushaf. Se papie avek lank lor la. Quran, se Allah so kalam sa. Bien souvan nou tradir li par parol. Me parol osi, kan mo dir parol, li depann lor kiksoz, li depann lor langaz, li depann lor bann mo, li depann lor enn alfabe, li depann lor bann kiksoz ankor. Allah subhanahu wa ta'ala, so kalam, li eternel. Alor, li pa depann lor tousala. Donk, Allah so kalam, akoz sa nou dir Allah so kalam, nou tradir parol ena fwa pou nou konpran, me selman parol, li pa enn tradiksion ki sifi. Allah so kalam, li eternel, ki finn desann depi Al-Lawh al-Mahfouz e li finn revel li lor enn etandi de 23 lane lor Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lerla, pou nou kapav lir li, pou nou kapav fer tilawat, lerla, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, finn montre bann sahaba, e sa finn transmet ver nou ki manier pou resit li, e lerla, nou finn ekrir li, nou met li dan form enn liv. Me nou konpran ki Quran, se Allah subhanahu wa ta'ala so parol eternel, so kalam eternel. Sunna ki vedir, bien souvan nou servi lemo sunna, sunnat. Alor sunnat, li kapav ena boukou signifikasion. Lemo limem, kan nou get li dan diksioner, li ena boukou signifikasion. Mem dan din, depandan lor kontex kot nou servi sa mo la, sunnat, ena boukou signifikasion. Me la, dan nou kontex, pou nou konpran de fason zeneral seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, se fason, metod, mod de vi, seki li, sallallahu alayhi wa sallam, finn kite. So bann parol, so bann aksion, so bann aprobasion, so lansegnman ki li'nn kite, ki li dan aqida, ki li dan fiqh, dan laplikasion sharia, nou lavi toulezour, ki li dan nou lavansman personel, nou relasion avek Allah, alor tousala apel sa sunna. E sunna, zeneralman, li vinn ver nou atraver bann, seki nou apel hadith. Hadith, se bann text ki nou finn gagne, ki bann sahaba radiyallahu anhu finn rekeyir depi parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi so bann aksion, depi so bann labitid, depi seki zot inn obzerve, depi seki linn aprouve, depi seki li finn dezaprouve, tou seki zot inn kapav record depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn transmet sa. Alor nou, nou gagn sa azordi dan form bann text. Sa bann text la, nou apel hadith. Alor, enn parantez mo ouver la, ena enn diferans ant sunna avek hadith. Hadith, kouma mo fek dir zot, se sa text ki ena, ki nou gagn li dan bann liv. Bann oulama finn fer bann konpilasion, nou gagn bann liv hadith. Sunna, li pa sa text la. Donk, mo pa pou kapav, par exanp, mwa, mo ale, mo ouver enn liv hadith, mo trouv enn text la, mo dir, vwala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer sa, alor, mo fer parey, samem sunna. Non, li pa neseserman koumsa. Dan boukou ka, li koumsa, me li pa neseserman koumsa. Alor, sunna, se seki bann oulama, mo pe dir bann oulama parski mwa avek ou, nou pa pou kapav fer sa. Il fodre pa nou fer li. Sa se enn lot problem ki nou gagne azordi, se ki ninport kisannla santi li kapav pou al ouver Koran, pou al ouver text hadith, pou al tir seki li anvi ladan, seki li konpran, malgre ki li pena ditou kalifikasion pou fer sa. Alor, bann oulama kalifie, bann mujtahidin, zot, zot inn al etidie an profonder bann text la, lerla zot, zot inn derive. Vwala, sa sunna. Alor, par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann fason li finn fer namaz, bann fason ki li finn fer so bann muamalat, ki li deal avek bann dimoun, so bann ibadat, so relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou trouve ki nou fer parey kouma li, sa sunna. Kouma mo dir zot, pa tou kiksoz ki neseserman sunna. Par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti fer wafat, li ti ena nef madam dan so nikah. Eski sunnat pou al marye ek nef madam? Non, li haram. Kat, plis ki kat pa gagn drwa. Sa osi ena kondision. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn marye avek enn madam ki pli aze ki li, 15 an. Nou kone Khadija radiyallahu anha. Eski sunna sa, al marye ek enn madam ki pli vie? Li permet. Me sunna non. Sunna nou gagn li dan bann lezot text. Kan zenes inn vinn, kouma dir, pran konsey avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki kalite tifi li pou marye, lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn indik li enn tifi ki dan to laz, ki zeneralman nou konpran, li finn montre li enn dimoun ki pou konpatib avek twa. Sa ki sunna. Donk, sunna, bann oulama finn met li devan nou. Sunna, li osi pran enn hukm. Hukm ki vedir? Hukm vedir enn verdik legal, kouma nou abitie dir, hein? Sipa tel kiksoz li halal, tel kiksoz li haram, tel kiksoz li wajib, li faraz, tel kiksoz li sunna, tel kiksoz li makrouh, tel kiksoz mustahab. Alor, sunnat, kan li pran sa form la, kan li pran sa verdik la, sa hukm la, vedir ki si nou pou fer li, sa vedir nou pou inn fer enn kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer ouswa inn rekomande, donk nou pou gagn boukou sawab. Si nou pa pou fer li, nou pa pou gagn pese, me si nou fer li, nou pou gagn boukou sawab, li bon pou noumem. Sa se enn lot, kan nou get sunnat dan so hukm. Me nou pran sunna aster la, zeneralman. Sa vedir metod Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seki li, li anvi nou fer, lavi ki li anvi nou amene, lifestyle ki li anvi nou ena, mantalite ki li anvi nou ena, seki li finn amene pou nou so lansegnman, seki li finn vinn donn ummat kouma ummat sipoze fer, sa nou apel sunna. Donk, Koran, se Allah so kalam, seki vinn depi Allah, subhanahu wa ta'ala. Sunna, se seki mo fek dir ou la, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou pou nou viv. Sa de kiksoz la, li dir nou, si nou trap pli for, alor zame nou pou perdi sime. Nou pou trouve sharia, nou mod de vi, kouma nou sipoze viv lor later. Ena bann sours. Kouma nou pou gagn nou sharia? Alor nou get bann sours. Alor de premie sours sharia, premie ena Koran, Allah so parol, Allah so kalam, apre deziem ena sunnat de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lerla ena bann lezot sours, par exanp, ijma de bann oulama. Par exanp, dan bann lepok, la totalite ouswa la tre grann mazorite de bann mujtahidin, bann oulama, si zot dir, sa li konsidere kouma enn sours de sharia. Apre, ena bann lezot kouma qiyas, ainsi de suite. Donk, premie nou get dan Koran, Apre nou get dan Sunna, nou pou trouve ki finalman Sunna li explik Koran, e Koran li rekomann nou ver Sunna. Donk sa de la mars ansam. Nou get Koran aster, nou vizavi Koran. Ki relasion nou ena ek Koran? Nou ena boukou, si nou ena pou koz lor relasion avek Koran, alor la, ena boukou zafer pou nou dir. Ena adab, ena so tilawat, ena tou kiksoz. Me nou pran enn aspe, savedir Koran ki ete pou nou. Koran se sa parol ki li daming, savedir ou swiv li, ou pena lot sime. Si ou pou sorti andeor Koran, la ou pou perdi sime. Allah so kalam. Koran lao tou kiksoz. Kouma Koran inn dir enn zafer, pena nanye pou dir apre sa. Kan dan Koran, li les laport ouver. Exanp, Koran dir ou fer namaz. Li pa dir ou kouma pou fer. Kouma pou fer roukou, kouma pou fer sijda. Lerla nou al get Sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn montre. Koran dir ou donn zakat. Lerla ena bann detay dan zakat. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn explike. Me kan Koran inn dir fer namaz, ou fer sink namaz, pena kestion pou poze lor la. Koran, li sa kalite la. Si enn dimoun ena enn ayat dan Koran ki li pa pou dakor, sa dimoun la kafir. Si enn bout dan Koran, dimoun la pa dakor, dimoun la pa mousalman. Hein? Savedir, Koran, li rezir nou iman la. Bizin ena iman total dan Allah so kalam. Wi, ena bann bout nou pa konpran. Si mo pa konpran, mo dir, mo pa konpran, me selman mo krwar. Kouma bann sahaba radiyallahu anhum, fwa la mo ti explik sa, dan lafin soura Baqara, nou lir, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Alor, Allah revel ayat Koran, "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu." Si zot montre seki zot ena dan zot mem, ouswa zot kasiet li, "Yuhasibkum bihillah", Allah pou pran kont avek ou. Seki ou montre deor, seki ou ena dan ou latet, ouswa dan ou leker, ou pa dir nanye la, sa osi ou pou bizin rann kont pou sa. Alor, bann sahaba gagn per, zot koumans plore. Be ok, nou bann aksion korek, be nou bann santiman, nou pena kontrol lor la. Donk, lerla, kan zot al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabayn min qablikum?" Eski zot anvi dir kiksoz la ki bann ahl kitab, savedir bann Zwif ek bann Kretien ti dir avan zot? Bann la ki ti dir, "Sami'na wa qalu sami'na wa asayna." Nou finn tande, nou dezobeir, parski zot pa dakor. Ena parti dan zot revelasion ki'nn gagne lor zot, zot pa dakor. Eski zot anvi dir sa? Qulu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, qulu, li dir, dir, "Sami'na wa ata'na." Dir, nou finn tande, nou obeir. Nou pa ankor konpran la. Ena enn ayat Koran inn desann, sa pe donn nou enn tipe traka. Nou pa ankor konpran. Avan ki ou konpran, dir, nou finn tande, nou obeir. Lerla, apre, nou pou trouve kan bann ayat Koran la, nou pou lir, lerla, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne dan ayat Koran, li dir, "Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi." Alor, amana ar-rasulu, ar-rasul, le profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn amenn iman dan seki finn revele lor li. Wal mu'minun, e bann mu'min tou finn amenn iman. Savedir, si ou pa amenn iman dan enn ladan, ou pa mu'min. Kullun amana billah. Zot tou inn amenn iman lor Allah. Wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dan Allah, dan so bann anz, dan so bann liv e dan so bann mesaze, dan so bann rasoul, so bann anvwaye. Apre li dir, "Wa qalu sami'na wa ata'na." Zot dir, nou finn tande, nou obeir. Ghufranaka. Sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Pardonn nou, o nou Rab, se ver tomem ki nou pou retourne. Allah, lerla, li montre bann dwa ki napa met bann fardo ki nou pa pou kapav sarye, ainsi de suite, nou pa pou rant dan sa bann detay la. Seki inportan, se sa bout la, sami'na wa ata'na. Koran inn dir sa, alor nou tande, nou obeir. Seki Koran inn dir, nou obeir. Nou pa poz kestion, nou krwar ladan. Taler enn ti moman nou pou gete dan ki fason sa vinn challenge nou la. La nou tou pe dir, wi, definitivman nou pou obeir. Taler enn ti moman nou gete kot ena fwa nou kapav glise, nou kapav fel. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou klerman, "Wa man lam yahkum bima anzalallah." Selwi ki li pa fer hukm, li pa transe. Transe, savedir kan ena pou swazir, ki li o nivo personel, ki li ziska o nivo lazistis, enn ziz, ouswa o nivo enn pei, selwi ki pa trans, ki pa fer so swa dapre Koran, بما أنزل الله, dapre seki Allah finn revele, فأولئك هم الكافرون. Alor sa bann dimoun la bann kafir. Enn fwa, ti ena enn madam parmi bann Makhzoumiya, gran fami, enn gran madam, dan gran fami, li finn komet enn vol. E nou kone lalwa Koran ki dir, hein, bann high profile thefts, hein, enn kokin, sertin riwayat inn mansionn kokin bizou, tousala. Se pa ki enn dimoun inn pe gagn fin, li al pran enn bout dipin, li manze, non. Kan ariv sa kalite gran vol la, alor bizin koup lame. Verdik, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn so verdik dapre Koran, bizin koup madam la so lame. Alor, bann gran fami sa, ki zot fer? Zot pa dakor? Kouma nou trouve azordi osi souvan, bizin pas par bann mwayin pou fer koripsion la. Ki manier kapav fer pou fer ki madam la sorti ladan? Gran dimoun sa pa kapav les li al koup lame. Alor, pas par bann dimoun, get sannla la, get lot la la. Alor, ti ena Sayyidina Zaid radiyallahu, Usama bin Zaid plito, radiyallahu anhu, ki ti bien pros avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Parmi bann dimoun ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam bien kontan la. Zot inn al get li, al intersed pou sa madam la opre de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "أتشفع في حد من حدود الله؟" Eski to pou vinn intersed konsernan enn had? Enn had vedir se seki nou apel capital punishment. Allah so limit, had vedir limit. Parmi bann Allah so bann limit ki li finn mete, eski to pou intersed dan sa faver la? Allah finn transe, twa ki to ena pou dir ladan? Alor lerla li dibout, li koz avek tou dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إنما أهلك الذين قبلكم." Bann dimoun ki finn vinn avan zot, Allah finn detrir zot. Ki manier? "أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه." Kan enn sharif, savedir enn dimoun dan lanobilite, gran dimoun, gran palto, li, li finn kokin, alor zot kit li. Zot pa fer li nanye. "وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد." Selman kan ti dimoun, kan dimoun feb kokin, ki zot fer? Zot koup so lame. Li dir, "وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم سرقت لقطعت يدها." Li dir, mo fer serman lor Allah. Si Fatima, tifi de Muhammad, savedir li pe dir so prop tifi, si li, li ti kokin, li dir, mo ti pou koup so lame. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li ti pou koup lame so tifi, si so tifi ti kokin, ki fer? Allah so lalwa sa. Koran so verdik sa. Seki nou konpran ladan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou ki limem li pou aplik premie, li pou aplik inzonksion Koran lor so prop fami. Alor, kisannla kapav vini intersed pou sa madam la? Sayyidina Abu Bakr, radiyallahu anhu, dan so lepok, enn bann dimoun vini, zot vinn dir, "Non, nou, nou pa pou pey zakat." Zakat kler dan Koran, Allah so lord dan Koran. Sayyidina Abu Bakr, radiyallahu anhu, ki li fer? Li deklar lager kont bann dimoun la. Li lager kont sa bann dimoun la. Ki li dir? Enn parol ki bien koni. Li dir, "أينقص الدين وأنا حي؟" Eski din pou diminie? Eski dimoun pou vini pou tir enn bout dan din alor ki mo ankor vivan? Inzonksion Koran, dimoun pa pe dakor, alor li lager kont zot. Pourtan mousalman, sipoze mousalman sa. Zot dir zot pa pou pey zakat. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟" Eski ou pou amenn iman dan enn parti Al-Kitab, Koran, e ou pa pou dakor, ou pa pou krwar dan lot parti Koran, sa koufr sa. "فما جزاء من يفعل ذلك؟" Ki rekonpans, ki pinision ena pou selwi ki fer sa, eksepte, "منكم", parmi zot, eksepte, "إلا خزي في الحياة الدنيا." Li pou gagn dezoner, li pou gagn perdision dan dunya. So rezilta, li pou trouv li dan dunya mem, e sirtou, "ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب." E yawmul qiyama, Allah pou retourn li ver pli gran pinision ki sa ankor, ki Allah protez nou. Allah dir, "وما الله بغافل عما تعملون." Allah li pa ghafil, li pa inatantif lor tou seki zot pe fer. Koran, li ena sa prerogativ la lor nou. Alor, nou bizin reget tou seki nou ena pou fer avek, savedir Koran, ki parti nou donn li nou lavi. Eski nou finn donn nou konpletman a Koran? Ouswa nou ena rezerv? Selwi ki ena rezerv konsernan Koran, li pa mousalman. Biensir, nou pe fer nou zefor avek Koran. Ena boukou, kouma mo dir zot, boukou bann lezot kiksoz ki nou bizin fer. Par exanp, nou fer tilawat. Eski nou fer tilawat Koran? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alor Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, ki Rasoul sallallahu alayhi, ki profet la pou dir, hein, ar-Rasoul, lanvwaye, alayhi salam. Li dir, wa qala ar-Rasulu, ayat Koran sa, wa qala ar-Rasulu, Rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. O mo Rab, mo qawm, mo pep, li finn pran sa Koran la, li finn fer li vinn mahjour. Mahjour vedir delese. Inn deles li dan so lavi toulezour. Komie zour pase nou pa lir Koran ditou? Nou pa trape mem Koran la. Nou sipoze pe fer tilawat, pe donn li so drwa, pe fer adab. Nou pa donn li so drwa. Sayyidina Omar radiyallahu anhu, kan li kalif, limem le ziz siprem la, hein, limem sef la, tou zafer pas par li la. Avan ki li donn kik zizman, ki li fer? Li asize, li ouver so Koran, li fer enn tigit tilawat, apre li ferm li. Lerla li donn so zizman. Bann dimoun dimann li, lerla li dir, "Akhsha an yashkuni al-Qur'an." Mo per, atansion, Koran al plengne konsernan mwa, yawm al-qiyamah. Wa yaqulu, "Ya Rabbi, inna Umar ittakhadhani mahjura." Li pran bann mem parol ki ena dan sa ayat Koran la. Atansion, Koran al plengne konsernan mwa, li dir, "O Rab, get sa, Omar finn deles mwa, finn pran mwa kouma enn kiksoz delese." Get sa lexanp la, alor nou osi nou bizin per. Toulezour nou poz kestion, ki mo relasion vizavi Koran? Atansion, Koran enn zour li al plengne ki mo'nn deles li. Alor ki Koran, nou kapav pran li dan nou kote, sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir, "Iqra'ul Qur'an, lir Koran, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah," parski yawm al-qiyamah li pou vini shafi'an li ashabi, ouswa li sahibi. Li pou vinn kouma enn shafi', li pou vinn fer shafaat pou so konpagnon. So konpagnon, se bann dimoun ki res toultan avek Koran, ena sertin dir bann huffaz. Nou kapav fer Koran vinn fer shafaat pou nou. Selman atansion, Koran al plenn kont nou ki, "O Allah, li finn deles mwa sa dimoun." Get Sayyidina Omar radiyallahu anhu, kan li trap so Koran, avan li fer so verdikt, avan li donn so verdikt, ki li montre nou la? Enn, tilawat, biensir. Deziem, ki mo pou donn mo verdikt dapre sa Koran la, la. Sa se lexanp lor lekel nou bizin reflesi. Alor, Koran, seki li dir, nou pena pou met dout ladan, dout si fode pa ena, fode pa ena rezerv. Nou krwar dan tou seki Koran dir, ena ki nou pa konpran, inshallah, nou fer dwa ki Allah fer nou konpran, Allah donn nou konpreansion, me nou konpran ouswa nou pa konpran Allah so kalam, nou ena iman total ladan. Aster la nou get sunna. Ena ankor boukou pou dir konsernan Koran, me letan pa pou permet nou. Nou get sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah limem li dir dan Koran, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu." Seki ar-Rasoul finn amenn ver zot, alor trap li. "Wa ma nahakum anhu fantahu." E seki li finn anpes zot fer, pa fer li. Res lwin depi sa. "Wattaqullah," e ena taqwa pou Allah, "innallaha shadidul iqab," Allah so pinision ki li done par konsekans, alor sa li sever sa, fer atansion. Donk taqwa, se pas par Koran avek sunna, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Nou trap li for, seki li finn anpes nou fer, nou res lwin depi sa, samem taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Ya ayyuhalladhina amanu," o bann dimoun ki ena iman, "ati'u Allah wa ati'u Rasul." Obeir Allah e obeir ar-Rasul. Obeir Allah kouma? Allah so kalam, Koran. Obeir Allah kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou Allah finn dir. Wa ati'u Rasul, obeir seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn pou nou. Wa ulil amri minkum, e bann dimoun ki ena lotorite lor zot. Alor, atraver Allah so kalam, atraver prinsip de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena bann dimoun ki ena lotorite lor nou, par exanp, le kalif, avek bann lezot ankor, parmi bann oulama, bann mujtahidin, bann paran osi rant ladan, selon sertin bann oulama. Donk, obeir bann ki ena lotorite lor nou. Fa in tanaza'tum fi shay'in, si zot ena kit diskision, kit litiz lor enn kiksoz, pe bizin transe lor enn kiksoz, alor farudduhu ila Allahi war Rasul, alor retourn li ver Allah avek ar-Rasul. Toulezour ariv nou sa, sak moman dan nou lavi, nou ena bann desizion pou pran. Ena fwa nou ena bann dilem, nou pa pe kone ki pou fer. Pou fer sa, pou fer sa. Ena fwa nou kone nou, li pa enn dilem li. Swa la li clear cut li, me selman, ou kone lavantaz la tro boukou par isi. Ou kone si mo pou swiv Koran ek Sunna dan sa kote la, la mo pou al perdi boukou laba. Mo pou al perdi figir, mo pou al perdi larzan. Ou kone, hein, bann swa pe fer azordi, par exanp, dan kontex ki nou ete zordi, lemond antie pe bizin pran enn kote la, li pe bizin take sides. Personn pa kapav sit on the fence, kouma nou dir la. Ou avek Mousalman dan Gaza, ouswa ou avek Izraelien. Enn dimoun pa kapav pran enn side la. Li pa kapav dir non, be, mwa mo krwar, be sa zot problem ant zot. Non, seki pe arive devan nou, li tro kler. Komie inn side avek Izraelien? Hein, parmi bann ki swadizan bann siper sivilize la, la. Bann dimoun ki vinn koz lor drwa imin, bann dimoun ki vinn fer nou laleson, hein, bann Eropeen, get komie inn side avek Izraelien. Ena pe dir li ouvertman, ena pa pe dir li ouvertman, me selman anba nou kone ki zot pe fer. Les zot sa kafir sa, Mousalman ki ena lotorite dan zot lame, Mousalman ki ena pouvwar dan zot lame, Mousalman ki ena larzan dan zot lame, Mousalman ki ena zarm, Mousalman ki mem si li pena zarm, zis li pran bann desizion pou blok sertin zafer, Izraelien pou soufer. Larme Izrael pou diminie, li pa pou kapav fer seki li pe fer. Nou kone ki nou pe dir la, hein, bann pei Mousalman ki otour. Non, zot ankor pe fourni, zot ankor pe donn support Izrael dan boukou fason. Ou kapav dir mwa, be kot support la? Boukou pa pe trouve. Ena enormeman support ki ena depi Mousalman a Leta Izrael. Ena bann pakt ki'nn fer. Donk, par extansion, Izrael, Zwif, sionis, pe detrir Mousalman. Me par extansion, Mousalman osi pe detrir Mousalman. Alor, nou met li, nou retourn li a ti esel, aster la, dan nou lavi, hein? Dan nou lavi toulezour, bann desizion ki nou pe pran. Allah pe dir, "Farudduhu ila Allahi war Rasul." Alor, retourn li ver Allah, retourn li ver Rasoul. Savedir Koran ki dir lor la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so prinsip ki ete lor la. "In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir." Si vreman zot ena iman lor Allah e lor zour dernie. Donk Allah la, li atas sa avek ou iman la. Ou ena iman, bann kiksoz lor lekel ou bizin delibere, retourn li ver Allah avek ver Rasoulullah. Tou kiksoz, al gete Allah ki dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, samem mo pou deside. Bien souvan nou fel ladan. Bien souvan nou fel ladan. Ki Allah gid nou. Allah subhanahu wa ta'ala dir, get ki li dir li la dan sa ayat la, li adres li a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. "Fala wa rabbika," li dir, be non, "wa rabbika," Allah fer serman, li dir, mo fer serman lor to Rabb, fer serman lor limem. "La yu'minuna," zot pena iman, "hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum." Osi lontan ki zot pa fer twa, o Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, vinn enn ziz, vinn selwi ki transe lor seki ena ant zot. Osi lontan ki parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, verdik Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se pa sa ki transe, alor dimoun pena iman. Savedir osi lontan ki bann dimoun, dan tou seki zot ena, zot pa retourn ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor zot pena iman. Seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir samem. Allah kontigne, li dir, "Thumma," apre sa, "la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima." E apre sa, zot pa trouv dan zot okenn obzeksion, okenn haraj, savedir okenn lanbara, okenn rezerv, okenn obzeksion, okenn kiksoz ki zot pa pe tro, tro alez, ou kone, ou'nn al get kikenn pou fer enn zizman, li'nn donn so zizman, apre sa ou pa satisfe. Non, mo, get sa, li pa ti koumsa sa. Ena bann zafer ki li'nn mal zize, ena bann, ou rod bann rezon pou montre ki ou pa satisfe. Mem si ou pa dir nanye, dan leker la, ena enn ti pinsman, mo santi, ena enn ti fristrasion. Sa osi fode pa ena. "Wa yusallimu taslima," e zot soumet enn soumision konplet. Savedir, Allah dir, mo fer serman, Allah fer serman lor limem, ki li pena iman, selwi ki, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir enn kiksoz, Sa dimoun la, li ankor ena bann rezerv, li ankor ena bann kiksoz ki pe deranz li ladan, e li pa finn soumet a sa a 100%. Donk la, nou reget noumem aster. Eski nou alez avek tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir? Nou, mwa avek ou, nou pe viv dan enn lepok, dan enn sosiete, kot, anou dir li fran, sounnat pa partou. E nou, depi tipti, nou finn expoze a boukou bann kiksoz dan nou ledikasion, dan nou bann zafer ki nou expoze dan media, dan nou bann frekantasion, bann kiksoz ki kontrer a sounna, bann kiksoz ki kontrer a sounna, ki kontrer a seki Koran dir. Hein, nou bizin kapav vinn analiz sa bann zafer la. Ouswa mem si li pa kontrer a sounna, me nou'nn evolie dan enn lepok, dan enn kiltir ki bann kiksoz pe fer, li halal, wi, me selman sounna, li enn lot zafer. Eski kan nou pe get sounna, nou pe santi nou malalez? Nou bizin poz kestion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so metod sa. Mem si mwa, mo pa pe kapav fer li, parski mo finn gagn enn move nurture, hein, kouma mo dir, kouma nou abitie dir. Mo finn grandi, mo mank ledikasion, mo ledikasion defayan, mo konpreansion defayan. Mo lwin depi vre sime la, mo pe fer enn zefor, me selman kan mo get seki Koran dir, kan mo get seki sounna, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene, mo konpran, mo pa konpran, mo bizin dir, sami'na wa ata'na, mo bizin dir samem verite la a 100%. Fode pa mo resanti dan mwa okenn anbara, okenn fristrasion, okenn obzeksion. Ah, sa sounna sa, ayo, sa fode pa ena. Mo bizin dir, ah, sa sounna sa, mo pa ti kone, me samem pli bon la sa. Samem meyer sa. Mwa, mo'nn krwar tou sa moman, tou sa lane la, mo'nn krwar ki lot kiksoz meyer. Mo finn konstrir mo lavi lor la. Azordi, mo'nn al aprann ki sa sounna sa meyer. Alor, sa meyer. Sounna meyer. Alor, depi azordi, mo pa kone ki kantite mo pou kapav, me mo pou fer enn zefor pou al ver sa. Dan bann tipti aksion, mem ziska dan bann gran aksion. Dan fason ou manze, fason ou dormi, mo finn abitie dormi lor vant mwa. Apre, mo'nn al aprann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn anpes dormi lor vant, linn dir dormi lor kote drwat. Mo pa'nn abitie, me selman mo bizin krwar ki samem meyer. Alor mo pou fer koumsa. Enn lexanp ki vinn dan mo latet la, komie lexanp ena ankor? Ziska bann gran, gran lexanp, bann gran, gran kiksoz. Taler nou vinn lor la, nou get bann kiksoz ki vinn challenge, hein, sa krwayans la. Get bien la, hein, ki kantite sever li ete la. Hein, la yu'minun, sa bann kiksoz ki mo'nn dir la, la, se enn kiksoz ki transe ant iman avek koufr la. Get bien. Enn ayat Koran ki nou bizin met dan nou latet toultan. Pou nou get pozision santral de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Qul", dir zot, "In kuntum tuhibbuna Allah", si vreman zot kontan Allah, "fattabi'uni", alor swiv mwa. La nou gagn lemo ittiba. Ittiba vedir swiv, adopte. Swiv, krwar, adopte. Ekoute, aprann, konpran, sami'na wa ata'na, obeir e adopte. Donk, nou fer ittiba pou Koran avek pou Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Allah dir li, dir zot, si zot vreman kontan mwa, hein, kontan Allah, fattabi'uni, swiv mwa, yuhbibkumullah. Lerla Allah pou kontan zot. Wa yaghfir lakum dhunubakum, lerla li pou pardonn zot bann pese. Wallahu ghafurur rahim, e Allah li Ghafour, li pardonn tou bann pese, li Rahim, li ena boukou mizerikord. Komie kikenn, komie dimoun lor later zot claim ki zot kontan Allah, zot kontan Bondie? Komie ena? E komie zot fer bann gran, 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 gran travay o nom de Dieu? Zot ed bann dimoun o nom de Dieu, zot sakrifie zot lavi o servis dezot, o nom de Dieu. Ti ena bann ki finn sorti, ki finn al masakre o nom de Dieu, pou lamour de Dieu, kouma nou dir. Hein? Kouma lor dolar amerikin, ou trouv enn ta bann sinbol franmason, satanik, Dajjal. Lao ki'nn ekrir? Ki'nn ekrir lao? In God we trust. Hein? Dan Bondie nou ena tawakkul. Alor, boukou ena sa bann ki claim zot kontan Bondie. Allah pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir, ou kontan Bondie, ou kontan Allah, alor fattabi'uni, swiv mwa. Enn sel sime ena ver Allah. Ki sa sime la sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sinon, mil ou pou fer, ou pou pas akote, ou pa pou gagn Bondie. Enn sel sime ena. Lerla ou pou gagn Allah so lamour, lerla Allah pou kontan ou, Allah pou pardonn ou, Allah pou montre ou ki li Ghafour, ki li Rahim. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so pozision li santral. Samem nou bousol la. Ver laba mem ki toultan nou dirize la. Ver laba mem ki toultan nou oriante la. Nou oriant nou ver li pou konpran Koran, pou gagn so sunna, pou gagn Allah subhanahu wa ta'ala. E kan Allah finn dir nou oriant nou ver li, finn montre nou sa, nou pa pe oriant nou ver enn kiksoz ki pou donn nou difikilte la. Ena fwa, nou pe bizin oriant nou dan enn direksion kot nou pe bizin fer enn gro zefor, parski ena inkonpatibilite. Konbien oriantasion ou pou bizin fer? Selman ena inkonpatibilite. Allah pe dir nou oriant nou ver seki ideal pou nou. Kan nou pou oriant nou ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, non selman nou pou gagn lamour d'Allah, me nou lavi pou drese. Parski sa lavi ki Allah inn donn nou la, li'nn met enn model parfe la, e sa model la, se limem. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou zot ena enn lexanp parfe. Donk, ou anvi gagn Allah, oriant ou ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Swiv li. Ou anvi dres ou lavi, amenn enn lavi kouma sipoze amene lor Allah so later, alor swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Limem model parfe. Kisannla, pou kisannla? Liman kana yarjullaha. Pou selwi ki li pe atann pou gagn Allah. Li pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma model parfe. Kisannla? Selwi ki pe atann, yarjullaha, li pe atann, li ena lespwar, li pe swete pou gagn Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmal akhir, e li pe atann pou gagn sikse dan axirat, wa dhakara Allaha kathira, e pou selwi ki mansionn Allah, ki fer Allah so zikar boukou. Bann kretien fer Allah so zikar boukou, pa vre? Bann Zwif osi fer Allah so zikar boukou. Eski zot pou gagn Allah? Non. Zot pas akote. Parski dan zot liv, inn mansione swiv sa Rasoul la. Selman zot inn falsifie liv la. Mem bann liv avan, tou seki inn vini lor bann profet, dan bann liv la finn mansione ki ena enn nabi pou vini apre. Kit zot liv, swiv li. Tou konverz ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tou konverz ver li. Alor, li pou malere selwi ki finn pran enn lot sime. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou aster la ki apre li, nou apre li la, pou ena boukou problem ki pou arive. Kot sa konverzans ver li la pou vinn konplike, pou vinn difisil. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn khutba. Li dir, ba, sa sahabi, hein, Al-Irbad, radiyallahu anhu, seki raport sa la, li dir, nou finn tann enn kalite khutba ki bann leker finn tranble, bann larm finn koule. Bann la dimann li, "Ya Rasoulallah, sallallahu alayhi wa sallam, koumadir ou pe fer orevwar? Koumadir dernie fwa ou pe koz ar nou la?" Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Usikum bi taqwallahi azza wa jalla." Mo donn zot rekomandasion, mo konsey zot gagn taqwa, gard taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala. Was-sam'a wat-ta'a. Sam'a at-ta'a, kouma nou tann li, savedir nou tande, nou obeir. Savedir nou tann Koran, nou obeir. Nou tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou obeir. Wa ulul amri minkum, e bann dimoun ki ena lotorite lor nou, kalif par exanp, nou tande, nou obeir. Napa lager, napa divize. Lerla li dir, "Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira." Selwi parmi zot ki viv apre, alor li pou trouv boukou ikhtilaf, boukou divizion, boukou bann diferan kouran, bann diferan sime. Kouma nou pe trouve aster la, limem li finn, hein, predir 73 faksion pou ena. Lerla li dir, "Fa alaykum bi sunnati." Alor, trap mo sunnat for. "Wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di." E sunnat de bann khulafa rashidun, savedir bann kalif ki li finn kite apre li, sirtou sa kat premie kalif la, alayhimur ridwan, trap zot for. "Addu alayha bin nawajid." Li servi enn expresion, li dir, trap sa for avek zot bann moler. Kone dan nou bann ledan, bann gro ledan la, apel sa bann moler, nawajid. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou enn expresion, li dir, kan ou trap sa bann la zot sunnat, mo sunnat avek bann la zot sunnat, bann Khulafa Rashidoun, bann salaf, kouma nou dir, mord li avek ou ledan moler for, savedir pa large ditou. Sa kalite la, nou bizin trap sunnat for. Bann sahaba, sa lepok la, zot konpran sa. Nou, nou konpran li dan enn lot fason ki fer, parski nou pe viv li. Ki linn dir? Bann ki vinn viv apre mwa. Bann ki pou vini apre mwa. Azordi, nou pe trouve ki kantite li difisil pou trap sa sunnat la. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem finn predir, koumadir ou pe trap labrez dan ou lame. Ena dimoun li pou bizin sove al lor montagn pou li kapav viv sa bien. Alor azordi, kouma mo ti pe dir taler la, apre ki nou finn konpran, hein, Koran avek Sunna, ki nou rol vizavi Koran avek Sunna, ki kantite li inportan e ki kantite li transan, nou get enn kou aster la kelke bann lexanp kot bien souvan nou flanse, mousalman flanse vizavi sa. Bann inzonksion ki kler dan Koran, ki pena diskite lor la. Ena bann zafer kot sakenn ena so lopinion, me ena bann zafer ki pena diskite. Par exanp, namaz. Ki kantite nou fel vizavi namaz? Kan ou gete azordi, toultan mo pran enn lexanp. Toultan mo pran enn lexanp. Ou kone, se lavi, se enn laboratwar, sa. Ou al dine dan Razak Mohamed, enn maryaz. Laplipar ditan, fer sa ler Maghrib. Zis par deryer, ena masjid, pa vre? Dan lasal, ena 1000 dimoun. Ena masjid pou misie, ena plas pou madam pou fer namaz. Ariv ler Maghrib, al par deryer fer namaz, gete konbien dimoun ou trouve. Ena laplipar ladan bann mousalli dan basti, avek ou trouv kelke bann vie, vie dimoun, tigit mem bann zenn, lagrann mazorite inn res dan lasal. Maghrib so ler pou ale enn ti moman la. Ale, Esha ou kapav dir ou ena enn lanwit pou fer, be Maghrib so ler pou ale enn ti moman la. Tou sa bann dimoun la, les pa fer namaz. Mo pa kone mwa, eski sa lide, inn ariv ler Maghrib, eski sa inn pase mem dan zot latet? Kouma sa, ou kapav dir li pas dan so latet, kan dimoun la, li konn tre bien, li pe sorti so lakaz, li pe met so siper zoli linz lor li, so seve sipa ki kalite, bann madam zot makiyaz sipa ki kalite. Li kone ler Maghrib pou vini, ler Maghrib pou ale, li pa'nn mem fer enn wazou. Li pa'nn mem met enn kalite linz lor li ki kapav al fer namaz ek sa linz la. Sitiasion mousalman koumsa. Nou pa anvi port zizman la, mo pe dir fakt, bann fe. Allah pou zize ki ena dan bann leker. Nou fer dwa ki Allah fer raham lor nou, lor mwa, lor zot tou. Ala nou sitiasion vizavi namaz. Sa, si enn dimoun fer sa, alor li pou perdi boukou. Aster la nou trouv bann sekt ki vini, zot vinn dir non, be namaz pa obligatwar lor nou. Selwi ki vinn dir namaz pa obligatwar lor li, alor sa dimoun la, li enn kafir. Parey kouma bann ki dir zakat pa obligatwar lor zot. Alor nou bizin get tousala, nou bann ibadat. Al-Hadd, nou ti trouv Hadd taler la, hein, ki nou pou tradir par capital punishment. Savedir, enn dimoun, li fer sertin krim, pandi li, sot so likou, met li dan enn plas piblik, sot so likou. Li'nn kokin, sot so lame. Ena lapidasion, tousala. Kan nou trouv sa dan Koran, alor bann dimoun ki'nn aprann avek kafir, ki'nn inflianse avek kafir, les kafir la, hein, mo pe koz mousalman la. Seki'nn inflianse avek kafir. Zot gagn difikilte pou aksepte sa. Kifer? Parski partou pe abolir capital punishment. Non, nou pa kapav touy dimoun, be nou isi nou pou vinn bann kriminel. Koran pe dir, ena dimoun bizin touye, nou, ena dimoun, enn fwa mo tann enn mousalman dir, be sa bann zafer la, dan nou sosiete modern, pena plas pou bann barbari parey. Seki ena dan Koran, li pa kone. Nou fer dwa ki Allah pardonn li, gid li, parski li pa kone. Li pa kone ki dan Koran, inzonksion Koran, seki li pe apel barbari la. Hein, nou sosiete azordi, li vinn enn tel fason ki, finalman, kan ou gete, li pe defann kriminel la plis ki viktim la. Ou trouv Amnesty International vini, vinn dir non, pa met li pandi, pa fer sa, vinn, kan li al dan prizon osi, vinn lager pou so bann drwa, e dan prizon, li pe fer so travay malprop pli bien. Nou pran lexanp enn baron ladrog. Souvan, mo pran lexanp la. Li finn vinn miliarder lor ledo bann dimoun ki li finn touye. Akoz li, li finn anrisir, ki kantite lasosiete finn koronpi lor tou so nivo, ikonpri lapolis tou ladan, politisien, lapolis tou. Akoz li. Akoz li, ki kantite bann zanfan inosan finn mor. Akoz li, ki kantite bann fami finn kase. Akoz li, ki kantite katastrof sosial, familial finn ena. Konbien dimoun li finn avoy dan kabar. Kan inn trap li, non, pa pou kapav touy li. Met li dan prizon. Dan prizon, li al fer so travay pli bien. Nou kone ki nou pe dir. Sa dimoun la bizin pran li, exekit li an piblik, montre tou dimoun. Sa lazistis. Sa ki Koran montre nou. Alor, kan nou pa'nn aprann Koran, nou pa konpran, sirtou si nou finn andoktrine otreman. Lomosexualite, azordi, ena boukou, Dajjal avek so larme, Seytan, so larme pe travay dir pou fer lomosexualite vinn normal. Ou trouv billboard inn montre la, ena trwa misie ki'nn abiy kouma madam, bann transgender sa, zot inn sanze, zot inn vinn madam. Alor pe met billboard la pou montre ou ki sa bann la korek, akseptab sa. Zot pe partisip dan nou sosiete. Bann zanfan pe koumans trouv bann kiksoz pe rant dan bann kirsis skoler, dan program lekol pe koumans montre ki bizin aksepte lomosexualite. Pe koumans vinn dir nou ki sa bann dimoun la korek, zot inn ne koumsa. Subhanallah. Allah pe dir klerman dan Koran ki manier li finn detrir lepep de Lut akoz zot inn pratik lomosexualite. Koran kler lor la. Ou pa gagn drwa dakor avek sa. Mem si ou pa omosexuel, ou pa gagn drwa vinn dir, "Non, be sa bann la, zot koumsa mem sa. Les zot." Non. Se enn maladi, se enn lepidemi ki pe infekte lasosiete. Allah finn detrir enn sosiete akoz sa. Mem bann ki pa ti omosexuel dan sa sosiete la. Lexanp de Sayyidina Lut alayhi salam, so madam, li pa ti omosexuel, li. Me li ti dakor avek zot. Li ti ansam avek zot. Allah finn detrir li osi ansam. Ou pa kapav dakor avek sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki kantite li'nn sever konsernan lomosexualite. Dir ou omosexuel la, pous li depi kot ou. Napa les li frekant ou. Hein? Enn maladi sa. Kan dimoun ti gagn Covid, hein, ou rapel lepok 2019, 2020, dan konfinnman, inn aprann ki intel inn gagn Covid, ki ou fer li? Ramas li ale, met li dan karantenn. Kifer? Parski li pou infekte lezot. Tou dimoun ti pe trouv sa normal, omosexuel la osi bizin fer parey. Ramas li ale, parski li enn malad mantal, bizin tret li, parski li pou infekte lezot. Alor, fode pa nou ena konplezans, sinpati anver sa bann la, alor ki Koran inn montre nou klerman ki sa, se enn kiksoz aberasion sa. Pa zis Koran, Labib osi dir mem zafer. Hein, toultan mwa, mo poz kestion, kot bann mon per ete? Kot legliz kretienn vizavi lomosexualite? Zis mousalman ki pe koze. Koran, komie inn warning nou konsernan shirk, konsernan koufr. Me selman nou ankor pe pran plezir dan bann sante ki ena shirk ladan, dan bann fim ki ena shirk, ki ena koufr ladan. Mo pe koz sante indien, ena bann media dan diferan fason ki sorti dan Hollywood, dan Bollywood, ki ena shirk, ki ena koufr ladan. Kouma mousalman kapav enjoy sa? Alor ki Koran, li clear cut konsernan sa. Nou ena bann lezot belief, bann pep, bann sekt, ouswa bann dimoun ki zot tranpe dan shirk. Azordi, media ki pe fer, li pe pran sa shirk la, li pe abiy li, li pe fer li vinn sipozeman zoli, li pe met li devan ou, e ou pe enjoy sa. Par exanp, lamitolozi. Komie fim finn sorti konsernan lamitolozi? Pe fer bann akter la pas pou bann, sipozeman bann bondie grek, pe met bann fim, dimoun pe enjoy. Eski nou pa kone ki Koran, nou din kont sa bann zafer la? Mem sa bann kiksoz la, mem ziska dan manuel lekol, dan liv siziem, dan liv zanfan siziem, ena sa. Bann divinite grek. Ena koufr dan bann konsep siantifik ki sipoze pe vini zordi. Par exanp, le darwinism, teori levolision, ki dimoun sorti depi dan sinz. Azordi, lasians antie pe vinn montre ou sa. Ki dan media, par exanp, partou pe montre ou sa. Li kont Koran sa. Kifer zot inn invant sa zistwar la pou vinn montre ou ki Adam alayhi salam pa ti existe? Donk, si Adam pa ti existe, sa Bondie ki ti kre li la osi pa'nn existe. Alor, azordi, ou pou trouve, ou pou etone pou trouve ki lateism, dimoun ki pa krwar dan Bondie, zot dir ki Bondie pa existe. Sa kantite ki ena dan lemond la, li extraordiner. Lateism pe manz lekristianism partou. Lislam, mousalman pa pou vinn ate li. Me kretien, dan Lerop, par exanp, ena sertin pei, parmi bann pei skandinav, 80, 90% dimoun pa krwar dan din, pa krwar dan Bondie. Mo pe dir bann ansien kretien. Dan Langleter, 60%, dan Lerop, finalman, relizion pe disparet dan sa bann pei la. Ena bann relizion, zot baz mem, se pena Bondie. Par exanp, le boudism. Ena enn demi miliar dimoun dan lemond ki boudis, Zot, zot relizion, se ki pena Bondie, se zis bann prinsip ki ou swiv. Alor, nou bizin fer atansion avek tousala. Nou expoze a tousala. Si pou met li dan so form vilin devan ou, ou pa pou kontan, me mo pe montre ou ki larme Dajjal pe makiy li devan ou, pe met devan ou e ou pe enjoy li dan bann prodwi Hollywood avek Bollywood, dan media, tousala. Ena bann lalwa Koran ki bien kler, ki bann dimoun zot pa alez avek sa. Par exanp, lor leritaz. Lalwa Koran dir ou ki kan enn paran inn mor, li'nn kit enn garson, enn tifi, mo pran lexanp sinp, garson la gagn de fwa seki tifi la gagne. Ou kone komie dimoun pa dakor avek sa? E ou la, kifer garson la bizin gagn de fwa? Mo pa pou gagn lokazion explik ou bann detay, letan. Ou bizin, premie reflex, Koran inn dir sa, mo aksepte. Apre mo esey konpran, ena lozik deryer. Le feminism, komie dimoun pe vinn dir, ayo, Lislam pe fer linzistis anver bann madam, mo ti explik ou la, lot fwa la. Ki manier Lislam inn donn drwa bann madam enn fason ki personn pa'nn done. Mem sa bann dimoun ki feminis la, zot mem zot pa'nn donn drwa sa kantite ki Lislam inn donn drwa bann madam la. Lor fason abiye, lor fason ki nou ete dan sosiete. Alor, seki Koran finn amene, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene, alor, samem nou krwar ladan, avan mem ki nou konpran. E nou pa gagn bann, nou rant dan bann kiksoz ki kontrer a Koran, ki kontrer a Sunna, avek lespwar pou nou gagn sikse ladan, pou nou gagn gerizon ladan. Komie dimoun pe al fer, mousalman pe al fer yoga pou gagn gerizon, e ou la? Ou bizin al fer yoga pou gagn gerizon, yoga kot sorti sa? Sorti dan shirk sa. Enn mousalman, kouma kapav krwar ki li pou gagn dibien ladan? Alor ki so baz, se enn baz kont Koran avek Sunna, avek seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Sa se enn lexanp ki mo pran. Nou pou terminn lor enn zafer, enn zafer inportan. Aster la ki nou get Koran, nou get Sunna. Ena enn kiksoz ki dan din limem, nou pa get andeor aster, dan din limem, li vinn lekontrer Sunna. Sunna se seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Ena enn kiksoz ki vinn lekontrer Sunna, se seki nou apel bid'a. Ba, dal, ain avek ta marbuta. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn boukou warning kont sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Sa zour la, mo finn parfer, mo finn parasev zot relizion pou zot. Enn nabi, kan li vini, li ena enn mision. E li pa pou terminn so mision tan ki li pa'nn fer tou seki li ena pou fer. Donk, nou akida, seki tou bann nabi ki'nn vini, sirtou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn konplet so mision. Savedir, tou seki li ti ena pou dir, li'nn dir. Tou seki ena pou fer, li'nn fer, e tou seki ti ena pou anpese, li finn anpese. Pena nanye ki'nn reste. Nou pa pou kapav dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti bizin dir sa, pa'nn dir, non. Allah dir donk, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Zordi, mo finn konplet zot, parasev zot relizion pou zot. "Wa atmamtu alaykum ni'mati", e mo ni'mat, mo faver lor zot finn konplete. "Wa raditu lakum al-islama dinan." E mo finn satisfe pou zot, Allah dir, mo finn satisfe pou zot avek Islam kom din. Donk, zot din azordi se Islam. Enn din konplet, pena nanye pou azoute, pena nanye pou tire. Donk, si nou pou amenn bann nouvo zafer ladan, li pa pou bon. Bid'a, so definision, se amenn bann nouvo kiksoz dan din, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn amene. Pran li, konsider li kouma enn parti dan din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn met sa dan din. Selman enn dimoun vini, li met sa dan din, sa apel sa bid'a. E sa, se enn tre move zafer. Li lekontrer sunna. A sak fwa ki enn bid'a pou vini, enn sunna pou ale. Si enn dimoun li pou angaz li dan bid'a, li pou trouve so sunna pou fini. Akoz sa, kan finn ena boukou bann faksion, bann diverzans kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn predir, alor bann sahaba, zot inn amenn enn term, depi zot bann parol nou finn gagn enn term pou montre al-firqatun najiya, sa group dimoun ki zot lor sime drwat la, se bann ki, kouma nou trouve, zot atrap sunnat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek sunnat bann khulafa rashidun, apel zot ahlus sunnati wal jamaa. Bann dimoun de sunna ek jamaat. Bann dimoun ki finn sorti andeor sa, zot ankor mousalman, me zot sorti andeor, apel zot ahlul bid'a wad dalala. Bann dimoun de bid'a avek de perdision. Donk, lekontrer ahlus sunna, se ahlul bid'a. Tou bann dimoun ki fer kiksoz kontrer a sunna, si li sorti andeor din, li kafir, me si li ankor mousalman, nou apel li ahlul bid'a. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." Selwi ki invant enn nouvo kiksoz dan nou sharia, ki pa form parti ladan, ki pa aprouve par sa, alor li rezete. "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." Selwi ki finn fer enn aksion ki sharia, أمرنا isi se sharia, din Islam, pa aprouve, alor li rezete. Kouma nou relir, hein, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "عليكم بسنتي", zot bizin trap mo sunnat for, سنة الخلفاء الراشدين المهديين, sunnat de bann khulafa bien gide, "تمسكوا بها", trap li for, "وعضوا عليها بالنواجذ", trap li for avek zot ledan, kouma mo'nn explike taler la. Li dir, ena enn lot riwayat kot li kontigne, li dir, "وإياكم ومحدثات الأمور، ومحدثات الأمور." Fer atansion avek bann nouvo kiksoz ki finn invante. "فإن كل محدثة بدعة", parski tou bann kiksoz invante, se enn bid'a, "وكل بدعة ضلالة", e tou bann kiksoz, tou bann bid'a, se enn perdision sa. Aster la, bid'a la ki vedir, se enn kiksoz ki'nn invante, ki fer li pas pou enn kiksoz dan din e ki kontrer a din. Alor, nou bizin konpran. Nou din, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou sa din la, ena bann kiksoz ki li'nn les ouver, bann laport ki li finn les ouver. Sinon, nou pa ti pou kapav asize zordi la. Sinon, pou ki mo kapav dir ou, hein, Imam Sab vini, vinn dir ou, kone apre Zohar dimans pou ena enn kozri, nou pou bizin al rod enn text dan Koran, al rod enn hadis dan hadis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann khulafa, ki montre ki zot inn asize dimans apre Zohar pou fer takrir. Nou pa'nn trouve sa. Me selman, li pa'nn anpes nou fer sa. Donk, bid'a la, se enn seri bann kiksoz ki finn azoute. Li pa dan din, me fer li pas pou din, e ki kontrer a bann konsep din. Par exanp, nou gagn bann bid'a dan ibadat. Ibadat, li clear cut. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou ibadat dan fason ek dan kantite, dan ler, koumsa mem nou fer. Nou pa fer plis, nou pa fer mwins. Par exanp, enn dimoun li leve pou fer namaz Fajr, li santi ena boukou lenerzi. Li pas lanwit dan ibadat. Li dir, "Mo pa anvi fer zis de, mo anvi fer 20 rakat Fajr azordi." Eski li pa bon fer namaz plis? Non, se enn move kiksoz sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre ou fer de, ou fer de. Si enn dimoun li vini, li dir, "Ou kone dan tel lanwit, ou fer kat rakat. Dan kat rakat, dan premie soura, ou lir 50 fwa tel zafer, 50, dan premie rakat, ou lir Fatiha, ou lir 50 fwa tel zafer, 50 fwa lot zafer, deziem rakat, 50 fwa, 50 fwa, apre ou fer sa." Li met sa kouma enn parti dan din, ibadat sa. Ibadat sa. Sa pa gagn drwa, sa bid'a. Fode ki li ena enn sours. Par exanp, mo vini, mo dir ou, mo dir sa bann zanfan ki pe aprann Koran la, vandredi swar, lanwit vandredi, zedi pou vinn vandredi, leve dan lanwit, fer ibadat, fer kat rakat. Dan premie rakat, apre soura Fatiha, lir soura Yasin. Deziem rakat, lir soura Ad-Dukhan. Trwaziem rakat, lir Alif Lam Mim Sajda. Katriem rakat, lir soura Tabarak. Kan namaz fini, fer salam, fer dwa, lir tel, dir tel, tel parol dan dwa la. Nou bizin kone, be sa zafer la, kot sorti sa? Lerla nou trouve ena enn hadis, Sayyidina Ali radiyallahu anhu vinn dir Rasoul sallam pou li memoriz Koran, tousala. Lerla Rasoul sallam dir li fer sa, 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 sa. Lerla nou kone korek sa sunna sa. Sa nou fer. Me enn ibadat ki'nn vini pa kone kot sorti. Nou bizin sir ki Rasoul sallam inn montre nou fer sa. Sa se enn lexanp. Ena boukou bann lexanp bid'a, boukou, boukou lexanp bann move bid'a ena, hein, ki fer, kouma dir, dimoun la perdi. Par exanp, bid'a dan akida. Par exanp, enn group dimoun inn vini, dan 600 an de sela, sipa 800 an de sela, enn dimoun inn koumans sa, apre kelke tan de sela, enn dimoun inn repran li, ki li pran tawhid, li diviz li an trwa. Savedir ou kapav muwahhid enn fason, mushrik enn lot fason. Sa se enn lot bid'a. E nou pou trouve ki sa bid'a la, finalman, finn ena enn porte militer. Atraver sa separasion ki li'nn fer sa la, li finn trouv rezon pou masakre mousalman laba. Mo pe koz Muhammad ibn Abdul Wahhab, ki finn diviz tawhid an trwa, e lerla sa finn ena bann porte militer, politik, e ziska azordi ankor ena so bann lefe. Nou pa pou rant dan bann detay. Ena bid'a tajsim, atribie bann parti lekor a Allah subhanahu wa ta'ala. Dir ki Allah, par exanp, ena de lizie. Kot ou'nn al tir? Wi, zot pran bann text, zot amenn text Koran, zot amenn text hadith ki zot mal konpran. Bann Khulafa Rashidoun, nou bann salaf, nou bann aimma pa'nn konpran li koumsa. Zot inn al konpran li dan enn lot fason. Donk, finalman, zot inn amenn enn kiksoz erone. Zot vini ki zot dir ki Allah ena de gran lizie. Allah ena enn zoli figir. Allah ena de gran lame, li ena ledwa, li ena lipie, li sis pie drwat, li ena tibia, naoudhu billah. Zot dir ki Allah pe asize. Ena mem al dir ki kan li asize, sa fer enn son. Subhanallah. Sa bann bida dan akida. Ena ankor boukou bann move bida dan bann pratik. Par exanp, al kot bann kabar de bann awliya, al fer bann kiksoz ki pena okenn tras dan din. Al met enn bol kir laba, atann ki wali la pou vinn manze, anmemtan pik de agarbati lor la, al fer tawaf, nou din kondane sa bann zafer la. Al fer sizda divan kabar, tousala pe apel zot Ahlus Sunnah la, fer atansion. Se Ahlul Bid'ah. Ena boukou ki apel zot Ahlus Sunnah, se bann Ahlul Bid'ah. Ena apel zot Ahlus Sunnah, selman zot inn fayi kote tawhid. Zot diviz tawhid an trwa. Zot fer tajsim. Ena apel zot Ahlus Sunnah, me ou kapav gete, zot fer zis bid'ah. Ou rod sunnat, pa trouve. Zis bid'ah zot fer. Alor nou bizin fer boukou atansion. Hein? Sa se bann move bid'ah. Kouma Imam Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, rahmatullahi alayhi, li mem inn ekrir pli gran komanter de Sahih Bukhari, li dir, "Ma uhditha wa laysa lahu aslun fi ash-shar'", so definision bid'ah, se ki finn invante, me selman ki pena okenn sours dan din. Me seki inn invante, seki ena enn sours dan din, pena problem. Par exanp, mo repran lexanp seki nou pe fer la. Nou pe fer talim. Selman seki nouvo ladan, seki nou pe fer li servi mikro, ki enn bid'ah. Nou pe servi, nou pe met enn ler, enn zour ki pa finn ena dan hadis. Me selman ena enn baz dan hadis pou montre nou ki nou gagn drwa servi bann kiksoz osi lontan ki li pa kont sharia. Donk, tou seki nou pe fer la, pena nanye kont sharia. E anmemtan, nou pa pe fer li vinn enn parti de din, nou pa pe fer sa vinn ibadet la, non. Nou pa pe dir, li wajib pou fer sa. Dan dimans, apre Zohar, oblize fer kozri. Mo pa pe dir, li pe paret far-fetched la, me selman ena bann pratik koumsa. Telman dimoun finn fer avek labitid, kot dimoun la konsider li wajib. Ayo, si pa fer sa, pa bon. Lexanp, halwa roti, zour Shabe Barat. Ki so hukm sa? Boukou dimoun tir lor la. Wi, si ou pe fer halwa roti, parski li enn labitid, ou bizin konn met li, hein. Si sa ka la ki pe kwi halwa roti la, li dir nou pe kwi sa parski nou kontan kwi. Bann zanfan kontan manze, enn labitid sa. Hein, kan Shabe Barat, enn labitid pou nou kwi. Enn koutim sa. Met li lor account koutim, korek, kwi ou halwa, pena problem. Li depann ki manier nou konsider li. Me kan ka la la pou vinn dir, non, ou kone bizin kwi, get sa mo'nn malad zordi, get sa halwa la pa pou kwi. Li fer enn zefor, li krwar ki si li pa kwi sa, pa bon la, la li pa bon. Li konsider sa kouma wajib, ouswa li konsider sa kouma sunnat, la nou pou dir ka la aret kwi, parski li'nn fini vinn enn bid'ah. Li depann osi ki manier nou konsider li. Parey, nou pran lot lexanp, zour Eid pe vini la. Kisannla pou manz minn? Nou manz minn frir zour Eid, diri frir, ki nou manze? Nou manz briani. Inn fini enn labitid sa. Zordi, alhamdulillah, dimoun ena mwayin, tou dimoun pe manz briani. Nou espere enn zour, dimoun pa fer sa vinn faraz. Ou pa'nn reysi kwi briani, dimoun vinn blam ou. To pa kwi briani, me ki pou ariv twa? Non. Dimoman ki nou met li dan so plas korek, kan nou fer li vinn enn parti dan din, fer li vinn wajib, fer li vinn sunnat, kan li pa sunnat, lerla li vinn bid'ah. Donk, Imam Shafi'i, rahmatullahi alayh, li dir, "Al-bid'atu bid'atan." Ena de kalite bid'ah. Bid'atun mahmouda wa bid'atun madhmouma. Enn bid'ah ki mahmoud, savedir ki bon, ki commendable. Ou fer sa, ou gagn sawab. Wa bid'atun madhmouma, enn bid'ah ki blamab, li vinn enn pese, samem ki nou pe denonse la, la. Fama wafaqa sunna, sa nouvo kiksoz ki ou amene la, si li according to sunna, ki nou pe fer la? Nou pe fer talim. Sunnat sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer talim. Donk, nou pe fer li. Li enn nouvo zafer, dan enn nouvo ler, me selman enn, li pa kont sharia, e li pe Al dapre sunna. Donk, فما وافق السنة فهو محمود, selwi ki dapre sunna, alor li rekomande, li korek, li mahmoud. وما خالف السنة, me tou seki kont sunna, bann lexanp ki mo'nn donn ou la la, alor فهو مذموم, sa li blamab. Alor lerla, Imam Shafi'i, li pran lexanp de Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Nou kone salat tarawih, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn koumans fer, apre bann sahaba finn koumans zwenn, premie zour, deziem zour, zot fer jamaat apre, deryer li, apre sa, li res andan, li pa sorti. Kifer? Parski li per tansion, li pou vinn fer namaz tarawih, sahaba pou vini, tarawih pou vinn obligatwar. Nou pou bizin fer 20 rakat obligatwar. Lerla, ale, ale, apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok Sayyidina Umar radiyallahu anhu, bann dimoun finn invant enn zafer, ki zot inn fer? Zot inn koumans reyini dan Haram pou fer 20 rakat tarawih ansam, pou fer namaz tarawih ansam dan jamaat kouma fer aster la. Kan Sayyidina Umar radiyallahu anhu vini, li trouv sa. Ou kone Umar kouma ete? Li, li transe li. Hein, apel li Al-Farouq. Li pa pas par kat sime. Seki pa bon, li pou dir pa bon. Seki bon, li pou dir bon. Ki li dir? Li dir, نعمت البدعة هذه. Ki kalite bon bida sa? Savedir enn nouvo kiksoz ki zot inn amene, ki pa ti ena, me selman ki kantite bon li ete. Konpran? Donk, ena ki li rekomande. Donk, ziska azordi, nou ena sa pratik la ki kontigne. Alor, boukou bann oulama, par exanp, Imam Al-Ghazali, li montre nou ki seki al according to sunna, sa li korek, seki ninport ki kiksoz ladan ki nouvo, me ki kont sharia, alor sa li rezete. Imam Al-Izz ibn Abdissalam, rahmatullahi alayh, li, li kategoriz bida dan bann hukm, bann diferan ahkam. Par exanp, li, li dir nou ki si bida la, li enn aksion ki mousalman pe oblize fer, alor li vinn wajib, ou oblize fer li. Li bida, li selman ou oblize fer li. Si li vinn sunna, alor kan ou fer li, ou gagn sawab. Si li vinn makrouh, alor kan ou fer li, li pli bon ou pa fer li. Si li vinn haram, definitivman, sa li kler. Hein, bida ki haram, sa li haram, perdi sime ladan. Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh, li, li donn nou bann lexanp. Li fer sa bann separasion la, sa bann ahkam la, li, li donn nou lexanp. Mo pe al rapidman parski letan inn fini. Nou pran enn tipe letan ankor. Allah rekonpans zot pou zot pasians, me mwa, mo trouve ki se bann zafer inportan ki li bon nou koze. Alor, li dir, par exanp, wajib, bann mutakallimin, bann spesialis dan akida, zot al refit bann dimoun ki pe amenn bann nouvo akida, bann move akida. Ou kone kan apre Rasoul sallam, Lislam inn fane partou, nou finn gagn clash avek bann kiltir, bann Grek, bann Romin, bann Zoroastrien, bann lezot. Alor, zot amenn boukou bann lide ki zot vinn de lavan. Alor, mousalman inn refit li. Rasoul sallam pa'nn fer sa. Sahaba pa'nn fer sa. Selman, li ti neseser. Alor, li ti wajib pou fer sa. Ou pa kapav, dimoun pe vinn kritik Koran, kritik Sunna, ou res trankil. Alor, sa li konsidere kouma enn bon bida. Enn lot lexanp nou ena, kan ou ouver Koran, ou lir. Ou lir, ena bann zabar, zer, fatha, kasra, bann harakat. Eski ou pou kapav lir san sa? Si ou al lir Koran san bann harakat, ou pou fer pese. Ou pou fer bann erer grav. Ou pou sanz signifikasion Koran. Ou oblize lir li ek harakat. Be harakat pa ti ena dan lepok Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Pa ti ena dan lepok bann kalif bien gide. Apre ki'nn mete sa. Donk, se enn bida. Me selman enn bon bida. Enn tel kalite bida ki si ou pa pou fer li, ou pou gagn pese. Sa se enn lexanp de bida wajiba. Enn bida ki sunna, ki mandoub, par exanp, ekrir bann liv dan din, Sahih Muslim, Sahih Bukhari, hein? Pa ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa. Apre ki'nn invante sa, ekrir bann liv, sirtou avek lavennman de linprimri, tousala. Me se enn bon bida, selwi ki fer sa, li gagn sawab. Bida, fer 20 rakat tarawih dan jamaat, sa osi enn bida, kouma Sayyidina Umar radiyallahu anhu dir. Se enn bida muakkada, sunna muakkada sa. Seki mubah, ena bida ki mubah, savedir ki ou anvi fer li, ou fer li, ou pa anvi fer li, ou pa fer li. Par exanp, servi sa mikro la. Mo ti kapav pa servi mikro. Mo ena mo lavantaz, mo ena mo dezavantaz, ena enn rezon ki mo ena, ena enn rezon ki mo pena, donk, mo pa pou gagn sawab, mo pa pou gagn pese. Koumsa ankor, ena de milie, de milie de bann kiksoz ki zot nouvo. Servi loto, servi bann zafer teknolozi, vwayaz dan avion. Tousala bann bida sa, pa ti ena lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Selman li moubah. Li pena nanye pou fer dan ibadat. Nou pa pe pran sa, nou pe met li dan din, nou pe fer li vinn enn parti dan din. Non, nou pe les li andeor. Alor, ou gagn drwa, ena boukou kiksoz ki laport inn res ouver. Alor, ena enn konsep ki apel at-tark. Tark vedir, taraka vedir kite. Bann kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer, eski nou gagn drwa fer? Ena dimoun li pou vinn dir ou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer sa, alor ou pa gagn drwa fer sa. Non. Kan li pa'nn fer, savedir li finn les laport ouver. Lerla ou gete, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer sa. Si mo fer li, eski li kont sunna? Eski li kont Koran? Eski li kont sharia? Si ena kiksoz kont sharia ladan, mo pa gagn drwa fer li, li vinn enn move bida. Me si, kan mo pe fer li, pena nanye ki andeor kad ladan, alor mo ena permision fer li. Mawlid, par exanp. Dimoman ki pena nanye kont sharia ladan, ou pe atas bann kiksoz ki fer li vinn enn parti dan din kot li pa apartenir, ou pe atas bann ahkam ki pa aproprie ladan, kouma mo'nn explike, alor nou pa pou kapav dir ki li bida. Okontrer, si ou fer bann bon zafer ladan, ou pou gagn sawab. Koumsa ankor, komie bann lezot kiksoz ena. Donk, enn sirvol rapid, donk, ki mo'nn esey fer lor bida. Alor, nou bizin fer boukou atansion. Bida ena diferan faset li kapav vini. Bida, li kapav sorti dan ninport ki jamaat. Fode pa ou dir ki sa bann, ena enn jamaat an partikilie, li koz bida gramatin tanto, li kritik tou dimoun bida, bida, tou seki apart li fer bida. Atansion, bann la osi ena enormeman bida. Bann pli gran ahlul bida, se sa bann la mem. Zot ena bida dan akida. Bizin fer atansion. Bida, li sorti dan boukou jamaat sa. Nou bizin get bann aksion la. Par exanp, konbien dimoun ki apel zot ahlus sunna, zot al fer goun? Ki ete sa? Ki ou pe fer? Konbien bida ki sorti dan Shia ki vini? Ou kone Shia avek zot bann mansonz. Nou bizin fer boukou atansion, sirtou kan ariv Muharram, kan ariv bann lepok Ashura, tousala. Ena boukou bann pratik, bann siperstision mem, ena boukou bann zistwar ki rakonte, ki pena okenn sours dan din, ou bizin al demande, al gete. Ena bann Quraniyoun, ki zot, zot inn vini, zot sipozeman krwar zis dan Quran, zot inn rezet sunna net. Alor sa, les bida, zot pa mem mousalman, se bann kafir. Fer atansion. Ena enn parti ki ti ena avan, dan lepok bann kalif avan, bann Mu'tazila, bann dimoun ki donn preferans zot lintelek lor Quran avek sunna. Alor, sa bann dimoun la, zot mousalman, me zot inn vinn enn sekt. Ale, ale, zot inn fini. La, mo trouve ena enn nouvo kouran Mu'tazila pe remonte ankor, sirtou atraver social media. Donk, nou bizin fer boukou atansion. Ena bann mujassima, bann ki donn bann parti lekor, atribie bann parti lekor, bann tre fizik a Allah subhanahu wa ta'ala. Ena al-fitnat al-wahhabiyya, ki inn amenn boukou bida ankor, malgre ki zot mem, zot kritik boukou bann dimoun, ahlul bida, ahlul bida. Alor, tousala, apel zot ahlus sunna. Me nou bizin fer atansion, pa tou ki apel zot ahlus sunna ki bann vre ahlus sunna. Alor, nou pou trouve ena bann term ki inn hijack. Tawhid, inn hijack tawhid. Koumadir zis nou ki tawhid, leres fer shirk. Ahlus sunna osi inn hijack, zis nou ki ahlus sunna. Finalman, ena dimoun li apel li ahlus sunna, bann vre ahlus sunna la, li tret li pou ahlul bida. E ena enn term ankor ki zordi nou pe tann sa souvan. Nou, nou swiv Quran ek sunna. Alor, mo'nn pas dernie 1 erdtan, 1 erdtan 15 pou fer ou konpran ki nou bizin swiv Quran ek sunna. Alor, ena dimoun, li pran sa term la, Quran ek sunna, li hijack sa. Kouma li pa dakor ek enn kiksoz la, li dir ou pa fer sa. Vini, mwa, mo pou fer ou swiv Quran ek sunna. Li pa dakor avek, mem si bann gran oulama, mem si pandan 1450 bann ane mousalman inn fer zis sa, li pa dakor avek sa. Li dir ou sa pa bon, sa bida sa. Vini, mwa, mo pou fer ou swiv Quran ek sunna. Li'nn hijack sa term Quran ek sunna la. E malerezman, zordi, boukou mousalman pe tom dan piez. Kouma dimoun la nek li mansionn Quran ek sunna, ou nek rant dan so piez. E li pou amenn ayat Quran, li pou amenn hadis devan ou. Bizin fer atansion. Li finn vinn difisil azordi. Nek ou tann bann zoli zoli term tawhid, ahlus sunna, Quran ek sunna, me fer atansion, pa tou dimoun ki pe mansionn sa ki vremem bann genuine. Nou bizin premie fer dwa ki Allah li gid nou ver vre konpreansion Quran avek sunna, li gid nou ver dan sohbat ansam avek sa bann dimoun ki vremem zot pe swiv Koran avek Sunna kouma Allah kontan, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, ki li montre nou sime laverite kouma li ete. E li donn nou tawfik pou swiv li, li ed nou pou swiv li, e li montre nou foste kouma li ete, e li donn nou tawfik pou res lwin depi sa. Nou bizin toultan fer dwa, e biensir toultan nou fer zefor. Donk la, mo'nn fer enn sirvol lor Koran avek Sunna, donk nou bizin swiv Koran avek Sunna. Aster la, boukou kestion poze. Boukou kestion pou vini aster la. Be ou'nn dir ena Koran avek Sunna, ok, nou'nn bien konpran, alhamdulillah. Be kifer ena otan divizion? Kifer ena kat mazhab? Parski ena enn sel, enn Koran ena, non? Enn Koran, enn Sunna, enn profet inn vini. Kifer ena kat mazhab? Kifer pa ti ena enn sel? Nou, nou swiv mazhab Hanafi. Abe kifer nou swiv mazhab Hanafi? Ou'nn fek dir oumem la, swiv Koran ek Sunna, ou pe dir nou swiv mazhab Hanafi aster. Donk, sa se bann kestion ki tre inportan, ki nou bizin adrese. Petet dan enn lot lepok, mo pa kone, 100 an de sela, petet li pa ti pou inportan. 100 bann ane de sela, petet sa kestion la, li pa ti pou inportan pou nou abord li, nou ti pou bizin pran enn lot kestion. Me selman zordi, li finn vinn inportan parski nou bann zenn dan konfizion. Bann dimoun, bann ahlul bid'a pe fann dezord partou, sirtou, sirtou avek Facebook, avek bann social media. Tou dimoun pe dir tou zafer, finalman nou bann zenn pe tom dan konfizion. Ki nou pou swiv? Kot nou pou ale? Sannla la dir sa, lot la la dir sa. Alor, inshallah, lasemenn prosenn, nou explik sa. Zot exkiz mwa, nou pran boukou letan, hein, me nou panse li ti inportan ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans tou bann frer, tou bann madam osi ki la, ki avek pasians finn ekoute, ki Allah subhanahu wa ta'ala ouver nou lespri, donn nou konpreansion din, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn bann ki fer so ibadet kouma bizin, kouma li kontan, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, e vinn bann parmi bann dimoun ki, atraver nou, lalimier de Koran, lalimier de sunnat de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li reyone partou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.